Elo, dzisiaj pokażę wam przegląd Koenigsegga CCX-a Achievement Edition. To wejdźmy do kryjówki i pokażę wam teraz moje części, jakie mam w nim włożone. No tutaj jest silnik Speed Chance, Attack Motorsport, Speed Chance, Attack Motorsport, Attack Motorsport, Attack Motorsport. No to przejedziemy sobie 2 wyścigi tym autem. No i tyle. Powiem wam jeszcze w czasie wyścigu ważną rzecz odnośnie mojego konta. No więc zaczynajmy. No więc ja bym chciał ja bym chciał nagrywać takim głosem Alwina i Wiewiórki, co by na to. Ale muszę to jeszcze opanować. No to tyle. Teraz patrzcie na mój staty. No dość dobre, takie na nitro. W tym czasie to jest moje najlepsze auto. Dobra. To wyścig. Zobaczymy jak mi pójdzie. No to jedziemy. No nieźle mi idzie, nieźle. Oj, nie wyprzedzili. O, fuck. Ale zlamiłem. Dobra, nie jest najgorzej, może ich jeszcze dogonię. Przepraszam za moje jeżdżenie jak debile. Jak debil. O, za moje słownictwo. Wiem, słownik muszę sobie kupić. No, już nie brał gościu. Pewnie spamuje cały czas niczym. Ten typek za mną. Nie wyprzedził. Dobra, nagram gdzieś tak 2 wyścigi nagram. Przepraszam za moje lamienie. Może drugim razem lepiej mi pójdzie. Muszę się jeszcze uczyć jeździć. Bo z moją jazdą to dość słabo jest. Nie dojadę chyba na metę. Albo. No więc sorry za moje lamienie. Dobra. Pojedziemy kolejny wyścig. Może przed tym nagrywaniem tak długo się ładuje, że masakra. Patrzcie na ich staty. No co do Koenigsegga TCX-a,
Podoba mi się. To jest Achievement Edition. No fajnie jest. Polecam wam ten samochód. On był dostępny za 150 samochodów w garażu. Więc możecie na przykład kupować sobie Pontiaki GTO 65 i kupować je cały czas, aż będziecie mieli 150. Ale koksy. O, fuck. Ok. Dobra, odstawiłem Murcielago Roadster. Przede mną BMW M3 Sport Evolution. Dobra. Jeszcze nie wszystko stracone. Może mi się uda może mi się uda być przedostatni. I nitro. No i nie zobaczyłem auto. Sweet. Dobra. Nitro. Będę przedostatni. Uda mi się to wygrać. Pierwszy raz. Czy wygrać, będąc przedostatnim. No nie. Nie. Ja się tak nie bawię. No i na samym końcu. Proszę was. A nie. Udaje mi się. Nadrobiłem. Nie, nie, nie. Nie, proszę, nie. Jest. No to ja się z wami żegnam. Cześć. No i może zostawcie suba i lajka. To Marka.